Kela, bu ten ki ta toma é 12 óra di noti. 12 óra di noti? Sin, bu ten ki ta toma pa durmi. Má bu ka ten ki ta toma pa bu fika ta da vólta pa sta komove pa bu durmi ti 5 óra di manhan. Nau, nau. Kel-li bu ten, kel-li é un kusa sériu. Bu ten ki ta sta priparadu, bu ten ki ta sta konsienti ki N ka sta na brinkadera. Toma-l 12 óra di noti, bu toma bu durmi. Bu ta manxe ómi ku sabedoria, ku intilijénsia. Ok, ok. Vitamina Candy, jenti! Bom, kel outro. Ah, bu kre? Nton, dja si bu kre, nton, bu ten, komu bu ten un na mon, ta dau mas un. Ah, obrigadu. Na, oh, obrigadu abo. Dios ta pagau, obrigadu. Eh, eh, jovem, desculpa, desculpa. Abo, bu, bu skesi di pagan. N ka sabi purki dau merkansia sin bu pagan. N ka pagau. Bu ka pagan inda. Obrigadu. Obrigadu, nha Na. Ami sta li pa N ajuda algen. Obrigadu, nha Na. N gosta txeru dinheru, gosta. Vitamina Candy, gente, vitamina Candy, sta di benda, sta di benda. Ui, oxe é nha dia, nha Deus, nha dia. Vitamina Candy. Novu dia, novu leson, nova saúdi. Oxi, Deus sta ku mi, sorti sta ku mi. Kel é nha frasi ki N ta fla tudu dia anti di N fase nha.